Also, up next we have Hande. Yes. Hi everyone, I am Hande from Turkey. Do you have a residual cough like me that lasts for 2 months or more? Hande Karagedik'le birlikteyiz. 2020 yılında Royal Akademi Mühendislik Ödülünü aldı. Tam pandemi öncesiydi. Gurur duyduğumuz bilim insanlarından biri Hande Karagedik. Farklı üniversitelerden, İngiltere'deki üniversitelerden hocalar geldiler. Dediler ki hani seni buraya taşıyalım, sen ne yapıyorsun orada? Hikaye de çok güzel çünkü halanızın size şifa vermek için yaptığı bir öksürük şurubu ürettiniz. Halam normal geleneksel yöntemde yapılan çam kozalağından reçel gibi bir şey yapıyordu aslında. Merhaba. Merhaba. Sizin böyle hikayeyi okuyunca içim umutla doldu çünkü genç kızlara harika bir rol model olduğunuzu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Şimdi moleküler tıp uzmanısınız, biyologsunuz. Öncelikle şunu merak ediyorum. Moleküler tıp ne demek ve siz tam ne yapıyorsunuz? Benim uzmanlık alanım hastalıkların moleküler mekanizmalarını incelemek. Belli hastalıklarda belli genetik faktörler, kimyasal faktörler veya yediğiniz içtiğiniz şeylerden kaynaklı olarak belli bir mekanizmanın etkisini, değişimlerini ölçüyoruz aslında. Bu alanda uzmanlık yaptım. Yalnızca Türkiye sınırları içinde değil, dünyaya da yayılan bir iş yaptınız. Evet. Yurt dışından da dikkat çektiniz. Şimdi oralara biraz gelmek istiyorum. Hikaye de çok güzel çünkü halanızın size şifa vermek için yaptığı bir öksürük şurubu ürettiniz. Biraz anlatır mısınız? Yani bunun sizin aklınıza gelmesine neden olan nedenler nelerdi? Şimdi bakıyoruz hani bitkilerle ilgili birçok çalışma var ama bunu tabii modern tıpla buluşturmak çok ayrı bir şey. Bunu nasıl yaptınız? Ben laboratuvar ortamında durduktan sonra halam bana bunu bir araştırır mısın diye başladı hikaye. Sonra hocalarıma sorduktan sonra hocam böyle bir şey var yapalım mı, nasıl bir şeye dönüşür diye sen bir yaz bakalım neler çıkacak ortaya diye bir Kurban Bayramı tatilinde oturup 10 günlük arada ben aslında projenin ön temellerini atmışım. Bilmeyenler için anlatalım. Çam kozalığı değil mi? Şimdi böyle çam kozalığı aslında böyle çok kolay akla gelebilecek bir şey değil öksürük şurubu için. Halanız ne yapıyordu? Siz onun üzerine neler yaptınız? Halam normal geleneksel yöntemde yapılan çam kozalağından reçel gibi bir şey yapıyordu aslında ve onu şurup kıvamında kullanıyordu. Fakat benim hocalarıma sorduğum şeylerden en önemlisinden bir tanesi tek ürün olması. Yani tek etken maddenin içinde olması. Diyelim ki bir karışım hazırlayacaksınız. Bu karışımda zerdeçal var, zencefil var, o var, bu var. Bunların hepsinin bir de birbirleriyle olan etkileşimleri var. Şimdi biz onu egale edebilmek için tek bir maddenin etken maddesi olanı seçtik aslında. Farklı karışımlar da var insanların kullandığı. Yani bunları niye yapmadık da çam kozalağını seçtik? Aslında tek madde olduğu için seçtik. Deneysel bir süreç başlattık ve ondan sonra da hikaye başladı gibi bir şey oldu. Deneysel süreç deyince aslında biraz zorluklar orada başlıyor Türkiye'de. Çünkü bir araştırma yapmak, bir laboratuvar kurmak, bunun üzerine odaklanmak. Bir de tabii siz bunları yaparken ya çam kozalağından ne yapıyorsun diyenler de eminim olmuştur. Bu süreçte ben işte bir TÜBİTAK projesi yazdım. Bu TÜBİTAK projesinde işte yol haritasını hocalarla birlikte yani bu konuda uzman olan kişilerle çizdik. 2019 ikinci döneminde 1512'miz geçti. 1512'nin geçmesiyle 200 bin liralık bir ön ödemeli hibe aldık biz. Ve çalışmalarımıza aslında bu hibeyle başladık biz. Yani normal şartlarda böyle bir bütçeyi ortaya koyup ben böyle bir işe girişiyorum demek Çok zor. çok zor. Çalışmaları başladıktan sonra deneysel süreçte danışman hocalarla yolumuza devam ettik. Programımızı geliştirdik. Kozalak topladık. Nereden topladınız kozalakları? Bahçeköy'den topladık. Bir şurup yapıyorsunuz. Ne kadar kozalak toplamanız gerekiyor? Bütün kozalaklardan aynı sonuç alınıyor mu? 100 kiloya yakın, 80 kilo falan gibi bir kozalak topladık. Tabii kozalak ağır bir şey. Bir kısmını biz deneysel süreçte kullandık. Zaten deney yapabilmek için biz kozalakları toplamıştık. Kalan kısmıyla da aslında pilot üretimimizi gerçekleştirdik. Ve bu çok kısa bir zamanda oldu. Bu arada gerçekten de pandemi yoktu. Evet. Ve siz bunda çalışmalara başladınız ama tam 2020 pandemi öncesinde de Royal Akademi Mühendislik Ödülü geldi. Evet. O size bence hem çok büyük bir destek olmuştur hem maddi hem manevi olarak da güçlenmenize neden oldu. O nasıl oldu? Türkiye'den 15 tane girişimci TÜBİTAK desteği almış girişimciye İngiltere'ye götürüldü. Yaklaşık 23 ülkenin katıldığı bir
girişimcilik eğitimi aslında. Orada bir girişimci neler yapmalı, şirket kurulumundan tutun kanvas oluşturmasına kadar bütün eğitimlerini aldık. En son günde ülkelerde Pitch Day dediğimiz sunum günü yapıldı. Ben orada öksürerek başladım. Herkesin çok dikkatini çekti. Herkes benim aslında sunumu yapamadığımı, yani öksürme krizine girdiğimi falan düşündü. Heyecandan öyle bir duruma düştüğümü zannettiler. Fakat o sunumun bir parçasıydı. Sonra oradan farklı üniversitelerden, İngiltere'deki üniversitelerden hocalar geldiler. Dediler ki hani seni buraya taşıyalım, sen ne yapıyorsun orada diye. Peki hani bundan sonra Hande Karagedik ne yapacak? Hani öksürük şurubunun dışında neler yapmayı hedefliyor? Siz hani bilim kariyerinize nasıl ilerleyeceksiniz? Şu an bir proje daha yazdık biz TÜBİTAK Devam Projesi olarak. Bunda şimdi biz kozalak kullanıyoruz da kalan kozalaklarımız posa kozalağımız kalıyor. Bundan geri dönüşüm projesi yazdık aslında. Elimizde kalan posa kozalaklar vardı ve ben onu bir şekilde değerlendirmek istiyordum. O benim içimde dertti. Yani bir şekilde bir şeylerin elde etmem gerekiyordu ondan. Dedik ki pres yaptıralım, hediyelik eşya gibi kullanalım. Odun sonuçta. Tabii. Dediler ki sizin 20 kilo için taşımaya değmez dediler. Ya da 100 kilo için taşımaya değmez. Tonajlı olması gerekir. Tonajlı bir üretim yapmıyoruz şu anda biz. Sonrasında dedik ki bundan başka bir şey yapalım. Dediler ki şömine odunu yaparsınız. Ona da dediler ki miktarınız yetersiz. Sonra dedik ki bundan ben içinde etken madde kaldığını düşünüyordum. Çünkü belli bir kısmını çekiyoruz, belli bir kısmı içinde kalıyor. Tekrar bir deneme yaptım. Acaba dedim etken maddeyi elde edebilir miyim? Bir şeylerin geldiğini gördüm. Ben bunu dedim artık tamamen içindeki etken maddeyi saf madde halinde elde edebilirim. Ve bu saf maddeyi de ilaç etken maddesi olarak, çünkü FDA'da onayda olanlar var. Alfa-pinen diye bir maddemiz var. Alfa-pinen, beta-pinen veya 20 tane etken madde var içerisinde. Bunları ayrı ayrı elde edebilir miyim diye bir proje yazdım. Şimdi onun sonucunu bekliyorum. Umarım kabul edilirse ona başlayacağız. Onun haricinde farklı bitkisel ekstreler hazırlıyoruz. Birkaç tane hocaların yönlendirmesiyle yapmış olduğumuz çalışmalar var. Onlara da devam ediyoruz. Siz yola çıktığınızda eminim küçük bir kadro vardı. Peki şimdi etrafınızda kimler var? Hani bu yolculukta size kimler eşlik ediyor ve kadronuz büyüyor mu? Evet, şöyle Beylikdüzü'nde bir fabrikayla anlaşma yaptık. Üretim kısmını orada yapıyoruz, GMP standartlarına uygun. Orada bir üretim ekibimiz var aslında. Onlara yeni ürün çıkartıyorum aslında. Onların da formülasyonlarını yapmaya başladım. Ben onlara bilimsel danışmanlık veriyorum. Onlar bana üretim desteği veriyorlar. Böyle bir işbirliği içindeyiz. Güzel bir işbirliği. Onun haricinde bir ajansla anlaştım. Şu anda ajanstayız zaten. O ajansta da benim dijital pazarlamadaki görsellerimi hazırlıyorlar ve bu yolda birlikte yürüyoruz. Laboratuvar kısmında da danışman hocalarımız var. Evet, onun haricinde de yeni ekip arkadaşlarıyla da devam edeceğiz. Ne kadarı kadın onu da merak ediyorum açıkçası. Ekibin şu anki ekibin, yani iş birlikleriyle olan ekibin yarısından fazlası kadın büyük bir olasılıkla. Bu işlerde çünkü hani biz hep diyoruz ya işte bir STEM alanında daha çok genç kız olsun, daha çok kadın mühendisimiz olsun. Bu alanda bilim insanları arasında daha çok kadınlar da olsunlar. Hep bunları görmek hepimizi umutlandırıyor. Çünkü hani geleceğe yönelik umutlarımız bunlarla birlikte yeşeriyor. O yüzden özellikle sordum. Çünkü her alanda kadınların daha fazla olması gerektiğine inanıyoruz. Hem ekonomik kalkınma için hem toplumsal kalkınma için bu konu çok değerli, çok önemli. Şimdi halanız ne yapıyor onu merak ettim. Halam memlekette. Eniştemle birlikte. Eniştemle birlikteler. Beğendiler. Güzel tepkiler alıyoruz şu anda. İnsanlardan çok olumlu yorumlar alıyoruz. Yolunuz açılsın. Teşekkürler. Bu çalışmalar devam etsin ve bu başarılara yeni başarılar eklensin diye bitirmek isterim. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Ben çok teşekkür sağ olun. ederim.